tatay kakapsat umadayo kon si kamet laeng tihangat apanakpay di ay sa balia lugar akbirok trabaho aksagra pa sumaruno arabi Cecilia iroko aksardeng ti oras numaala ka ti pusok haan kang agdanak sangadem ti panunot tinagan mo laing gusto nga pagrepenga Cecilia ay ayatin ka si kalaing ti ay ayat ko awan sa balipay may sakalaing iti arapa pitiriknak si kati umuna sigurado awan sa bali sumubli akanto para kanyam urura yeman ta umadayo laing ti ruangan maornos met amin no umay ti panahon maornos met ti puso ta agsubli na kanto ti biag dita saan nanalaka ngemisipak latadagi ti rukod mo aragsak ti surat ko naladaw man nga dumteng ti kararua agladingit ken kalata Cecilia impeda kung ti kinapod no nga karit saan na maipaydam awan ti awan isuti kunak tauray anya pay si kalaing ti pagawagan Cecilia ay ayatin ka si kalaing ti ay ayat ko awan sa balipay may sakalaing iti arapa pitiriknak si kati umuna sigurado awan sa bali sumubli akanto para kanyam urura yeman ta umadayo laing ti ruangan maurnos met amin no umay ti panahon maurnos met ti puso ta agsubli na kanto no madamag dagita dakela lubong siya sino mati pakigubat siya sino mati paginge iturong naglata ti panuno idi ay langa idi ay rukot dagiti imamo Cecilia ay ayatin ka si kalaing ti ay ayat ko awan sa balipay may sakalaing iti arapa pitiriknak si kati umuna sigurado awan sa bali sumubli akanto para kanyang urura yeman ta umadayo laing ti ruangan maurnos met amin no umay ti panahon maurnos met ti puso ta agsubli na kanto